Everyone, welcome back to the channel where you get a likkle of everything Jamaican. I'm Michelle, and with me is my husband Marzel, and with us this morning is our daughter Trimel. Right, so she hanging with us today, and we are in the process of visiting Mr. Granville. So stay with us. Please remember to like, to share, and to subscribe to the channel, so each time we post a new video, you will be updated. All right, so let's go do this visit. A Granville farm pretty though. Yeah. Long time we don't come see Mr. Granville, and many persons have been calling and asking, you know, how he's doing and so on. It's supposed to be when we come in this one, we see him. Staffy! Oh, we see him, we see him. Oh, he's here. Thanks. Morning. Yes. Good morning, sister. How you doing? Oh, you didn't pick up the voice. No, man, that's why they answer like that. It's a man that was passing us call out to you, man. Oh, I see so. Yes, man. Because dem know seh, people dem when mi link up with dem, call me that way. Man, oh. Boss. Good morning, Mister. Look here. Look here. Weh yuh a go call mi now? Mi a go call yuh Excellent. Excellent. Reverend Excellent. How you doing? Fine, thank you, sister. Oh, Lord, it has been a while. Yes, yesterday one man come here likkle before after rain. Yes. And di man a somebody weh call mi every day and come here, yuh know. And mi seh, him tell mi seh banana yah ripe. And di man siddung wid mi nearly half hour. Yes. And him seh, but mi seh mi one cyaan manage it. So mi nuh want him mash down di things dem. Oh. And him go weh and siddung half hour, yuh know. And seh, "Yuh one cyaan do it, chop and finger deh pon it a ripe." And mi seh, "Watch yah, mi and God a come do it this morning, yuh know." Yes. And see mi come deh, and it bring down so low that mi a go chop yah so, no one just carry down so. Oh. Yes, thank you very much. Oh, listen. That mi nuh fi, it that mi nuh fi mash up. Yeah. And di things dem nuh fi mash up. Yeah. But it's a one root yah nuh keep mi no trouble. Mi mash down. That is all right. Okay, okay. So mi a consider seh mi woulda chop it yah so again, opposite di car deh. And then Mi can cut it. Oh, sorry, it's big. Yuh want chop off it, nuh true? Yeah? Yuh want tek it down? Yes, mi want tek it down. But mi a seh, I wonder if dem want that chop up yah so. And then we just dry down so. Yeah. Ooh, hold on. Nah, fi do it so. Okay. Chop this, ooh. Di machete too sharp, it can't. And this man, mi a one old file, mi must be, man, mi must be from 19, how long? Yeah, 19, how long yuh have it? And mi have a rub it on it, but mi know it can't sharpen it. Yes. Yeah. One a wi daughter deh here do it, yuh know. Hello, sister. Good morning. A di same daughter, eh? Yes, daughter? Yes. Jesus. Yeah, Tremel. She sister Chanel. Beautiful like your mother and father. All right, you ready fi it? Yeah, yeah, my boy. Take your time. Take your time. All right, guys. But mi nuh want yuh. Tek down Mr. Granville banana. Him seh him nuh want nothing fi mash up yah so. After that big presentation. Mi did have on mi farm clothes now, mi just put it pon mi shoulder and one cut, yuh see? But wi a get it still. Wi nah mash up nothing. And thank God fi bring on Sister Michelle at the right time. When mi See it? In need. Whoa. Yeah. Man, it's a big one. Brother Basil? Yeah. Yuh get it done? A weh yuh seh, man? Already? Feel it. See it yah so right in front yuh. Come out more. Already? Yeah. So quick. See all that thing yuh men carry. Yuh see one, what yuh call it thing? One bag. Yuh see bag, right? Yeah, it deh pon di bag. Mi carry bag that mi seh, mi and Jesus, mi put it, mi seh, but Yeah. I think God send on. Oh, yes. At the right time, yuh know. Yes, sir. Put mi to your cause, mi seh, "Lord, mi nuh want it drop mash up your plant dem, or mash it, mash up, tek a stone and it. Right, sir. So mi seh, mi nuh want it mash. Even if few a di plant mash down. Yeah. But mi nuh want it mash. A good man, not even a finger no bruise. Jesus God. Then how far, yuh have the easiest way fi walk? Yeah, mi carry up. Okay, brother. But yuh nah chop down di tree? Yeah, yes, I want it. Stay first. She can't answer, sir. All right, hold a machete. Ah, thanks. Yeah. So mi a go tek up di bag. Yeah. God, thank you, Jesus. Whoa. Yuh good Samaritan and dem at the same time, Lord. But mi talk to yuh, Jesus, mi seh, Mi seh, mi and yuh a go do it, but I, yes, a same work, man. Which part yuh walk in to come out? Huh? A deh so, oh, mi have mi stick. Mi a go walk pon di barbecue. Oh, okay. So mi have mi stick right here, so. Oh, so yuh... Yeah, man, mi go up, mi come in. Oh. Take time. Yes, ma'am. Mi a go walk pon di barbecue down here, sir. Okay. Whew. Mister Granville nuh come out yet. Come up, Staffy. Yes, sir. A left turn. Yeah. Mi seh, mi hear seh mango deh pon di tree. Where? No, mango deh pon it. And chocho. Mango and chocho. Mi seh. Mi see chocho deh inna mango tree. Yeah. Yeah. Look like it engraft it. Like it engraft. Yuh know, it look good up there. Yes, sir. Yuh see mango, look over there so. And maybe yuh nuh know one name Mango. Oh, yes, thank God fi mi people dem. Yes, man. Yes. And then go again. Oh, Lord Jesus, yuh know seh, yuh see, Sister Michelle. Yes. And Brother Basil. Di house top, mi tell yuh seh it a drop down long time. Mi seh, sir, one night time mi down inna garden yah so. And never quite evening yet, night day. And mi hear boof, boof. Mi seh, a good a dem people inna di back up deh so. And when mi come up now and push di key inna di door fi go open di door. Yes. Mi seh, di door cyaan open. Mi seh, den a wah happen, Jesus, a tell di door cyaan open. Mi nuh push it. A pure concrete drop. Mi seh if a 1 year before somebody come here, mi a go show dem. Especially yuh and some other people, sir. One lady from overseas. Two a yuh, both a yuh special. Yeah. Mi a go show. And mi have inna one bag inna house deh. Mi seh, sir, a five, six time it drop down now. And di six time always inna room mi deh down deh so. Yuh see mi in deh? Yeah, no, yuh know, yuh see mi deh under Apollo. Dem gone in before yuh. Yes, yes, di door is open. Thank you, Sister Miss. No, man, go ahead. Mi a wait fi yuh. Oh. Yeah. And yuh pepper dem ripe too. She gone round as well. Oh, she gone. Huh? Any banana? Sir? Any banana? Then I go make it sun off, sir. Oh, yuh want it outside? It warm up. Okay. Right at di doorway deh so where yuh see. Right at chair deh. Yes, sir. Chair deh. Come up. Oops. Give thanks. Aya. Wow. This is Michelle. Yes, sir. This is mi can tan inna house and pick gungo. Yes, man. Dem come up nice and pretty. Yes, sir. And mi put little And it's a lot. Yes, and mi put dem fertilizer at di root dem. Oh, yuh put fertilizer? And yuh see all inna October? At dat time it a go spread next month. Yeah, it a go spread. So yuh a go have gungo fi Christmas? If not for Christmas, before. No, man, like if mi nuh get it fi last part a Christmas deh so, yuh see? Yeah. It will come in fi January. A do di time funny now. Sometime it will start here early. Yeah. And another time yuh get it now inna di first week a January. Okay, okay. Yeah. Yeah. Yuh nuh come up, no, man? I come in, brother. Come up, sister. Yeah, wait for Mister Granville. Right, sister, go in, man. Lady, lady, go in. Mek I put down dis here so. Go in, man. Mek I. And when yuh come, mi always, a dirty clothes mi put on now just fi go cut di banana. Yeah, but yuh haffi do dat 'cause yuh can't, memba di farm yuh a go pon. Yes, ma'am, and mi seh, all right. Come, sister, mi. Yeah. Bredda Brad? Yeah, mi boss. Oh, no, no, all right. Yeah. And first of all, you see, I only live here and I come in before. First of all, mi drink some, mi seh a go a church Saturday. Mi seh, mek mi go pay a visit. And it bout a dollar. And di lady weh carry mi go a church, she never feel so well. And when mi believe seh, mi seh, den how she gone? I wonder if a true 2 weeks straight she call mi and mi nuh go. And mi seh, when mi come back from church, mi call her. Because people tell mi seh dem nuh see di car, a just down deh so. And no car nuh down deh. So mi seh, nuh did deh den. And mi never a dollar, mi go round di road, mi seh to one lady, seh, "Aye, di car weh a carry mi, mi nuh see it, yuh know, so unu gi mi one fare deh." She gi mi 500 dollar. And mi pay taxi, 300 fi carry mi go. But it come off a di stand, so mi haffi pay him di extra. Yuh understand? Yes. He come off a di taxi stand. And him carry mi go up deh, mi have 200 left. Mi just give him inna di church. When mi go deh, mi nuh see her. Mi seh, "Oh God, den a weh deh?" And when mi come home, mi call her and di time she sick. And di car now never park a weh she used to park it. It park round di corner weh no one round here so can stay here and see it. Yes. So di car did deh. Yeah, and see di same thing. So, sorry, excuse me, not same things. Look, see di something. Oh, nothing nuh did deh so. Mi a going up to it. Oh, you're going up to the wall. Yes, I'm going up to it. I'm going up to it. Gi mi a ripe banana yah to no end. See it here, man. Ripe banana. Oh, yuh nuh reach it. It's up more. Up more. And something. See it here. See di concrete dem here? Oh, no. Up here, so dem drop down. Up. Right at the doorway. Yes, sir. See dem here. If dem drop inna di whole a dem drop down one time. Yes. Oh, no. Yeah. Whoa. Yeah. It's over this side. Yes, and I hear it from down, so, you know, you can hear di loud sound when dem. Oh, doorway. Oh, this one? Yes, right. From did yuh even block di door, dat di door couldn't open. Oh, okay. Yeah. Mi haffi push di door hard fi get it. So it's a good thing you weren't in here, Mr. Granville. And about five more times before yuh see part of it still a show. When there's a drop down, inna room mi deh. And I sleep and it wake mi when di drop it. Mi seh, "Oh God." And when mi come back, heavy, he said big so. Yes, man, and di six time dat it drop down, mi always either inna room or, well, a one time mi out a door. Most a di time a when mi inna room at night time. Oh Lord, it's dangerous to be near then 'cause it is falling apart. Yes. Yeah. Oh, wow. Oh, Lord. So what else is happening, Mr. Granville? Well, mi a go show how Jesus is good, yuh see? Yes. And when we know seh him good from long time, from mi a pickney mi hear how him good. Yes. And mi prove him every day morning. Because guess what now? After mi come from church, mi tek communion, yuh know. Yes. But mi wash foot. Yes. So mi tek off mi socks, but I hot shoes now. And wash foot. And after I wash foot now, I push in it back. Then dat a Saturday. Then Sunday now, mi nose stop up. Mi seh, "Lord Jesus, I wonder if a di cold water weh nuh so cold still." And sometimes dem warm mi. And di time mi come back home, a Sunday, mi start a cough. A piece a hiccup, yuh hear bout hiccup? A piece a hiccup tek mi. Well, I just a, from Sunday, yuh see on Monday? At dat time mi tek mi, yuh see Tuesday? At dat time mi deh pon mi whole day. Monday night mi couldn't sleep. And it tek mi fi di 3 day. And when inna di Tuesday evening, man pastor from Mandeville, Dem have a church a Cobbler. And she call mi a school, she a come from down a Alligator Pond, yuh know, weh she teach down deh. Okay. A long time she nuh call mi because, good while, and mi never call her. And she call mi, dat time mi, a di hiccup just deh pon mi and mi inna bed. A wah bout 5 o'clock mi hear somebody di phone and mi just touch mi hand pon di table, so and tek it and press it and answer her. And when mi answer her now, she seh, "Bredda Steph, how are you?" And she can hear di hiccup a gwaan. And mi tell her how, she seh, "Dat devil," and same time, she seh she a go come look fi mi. So mi know seh she wi come about Saturday. Okay. Because true she haffi a teach, she wi get di time Saturday. If she, or when she a go a church Sunday morning, now she wi drive through yah, 'cause sometimes she drive through yah. Okay, and just go a Cobbler. And mi seh, yuh see, by di time she seh she a go pray, and it deh pon mi, and mi kneel down too and mi start pray first. And after mi pray first, mi ease up back. And mi seh, mi a go find out if di devil bother mi. Yeah. And mi tek dem two finger yah, mi push it down inna it throat, yuh can seh it touch mi palate. And mi go, like mi waan throw up. And a just so mi haffi a do. A stop mi a go stop it now, yuh know. And when mi do so, I do so, I do so. And mi, by di time mi ease up, until now. No more hiccup. No more. Praise God. Yes, man. Devil is a liar. Di devil is a liar, man. Yes. No more from dat. That's weird though, 'cause I never hear of a hiccup going more than, you know, 'cause if you drink water, it should go in a short time. Sister, I drink water and I go up it because when mi young, dem always seh we go up it. Yes. And mi go up it, mi do all kind of way. When mi do it, yuh just tek long years. Yuh saw some 40 to 50 years, mi nah dem something. Over 50 years. Yes. And when it tek mi, mi seh, "Lord Jesus," yes, mi remember seh dem a sitting deh. And yes, and see mi, God stop it from mi, mi pray, and mi know di other lady inna pray too. Yes, man, and Jesus just tell mi, he seh, "Push yuh finger down in deh, and push and push and mek it, and kind of." But when mi do so now, but he seh, "Mi hiccup come, dat di way mi a go go, yuh know." Yeah, and mi look it just stop. Yes. And mi seh, "Yes, man." Yeah, push it back. Yeah, mi push it back. I send it back to di pit of hell. Yes. Yeah. Right, send it back straight to di pit of hell where it come from. Right deh so, Mister Granville. Right deh so. Yes, yes. Ah. So, Mister Granville, how yuh managing? 'Cause yuh had called and said that, yuh know, yuh run low, yuh don't have nothing. Oh God, mi seh di only thing mi have, dat a flour. Mi haffi go pon di shop deh and Yuh nah use di flour though, Mister Granville. Sir? Yuh nah use di flour. Oh, him have a lot? Yes. Seal Huh? Parcel. I want seal parcel, but di whole other bucket dem done. I trust mi haffi start trust. Monday, Tuesday gone, mi trust $2,000 worth of something. Mi likkle tea mix, and di Lasco, and di sugar. See, mi have it in deh. Oh, so yuh have those stuff? Mi start drink dem already, yuh know, from Tuesday. Okay, okay. So come out a corner now. Oh, come here, man. Then I kinda like we stick yuh up, so. Come forward, come forward. That's a hold up. Yeah, yeah. Put mi hand pon mi head. Yeah. Come forward, yeah, Mister Granville. Too funny. Mi seh it was nice because Yeah. Yeah. So nice every time. Yes, man. And mi know yuh daughter have a beautiful smile there. Yes. Yeah. Laugh, she a laugh. Mi know. Mi know. I show teeth like she deh a dentist. That's right. Beautiful. Oh my God. So, Mister Granville. Yes, sister. So we bring you two packages this morning. Yes, sister. Come on, help yuh so yuh reach quicker. Come with me. Yes, yes, yes. Yes, so one of them we have for just a little while now because a donor sent it. She sent a barrel and she sent that small package for you. Yes, ma'am. So in it is also a shirt, a T-shirt. Yes, ma'am. All right, and because you had called to say, you know, you run low and so on, yes, you say we must buy something. Weh yuh did tell mi fi buy again? I did fish and saltfish. Yes, ma'am. Okay, so we bring you saltfish, onion, flour, rice and so on this morning. Yes, ma'am. All right, so we pray that this will last you, you know, for a little while until, you know, the Lord provide otherwise. Yes, sister. So yuh can come likkle faster, 'cause Marzell have you. Oh, oh, oh. Yeah, Mister Granville, yuh walk like a yuh one so. But all right, yuh reach di table. Mi haffi tell yuh yuh reach, yuh know, 'cause mi nuh want yuh, yuh nuh memba weh yuh deh now. A queue. Yuh deh at table. Queue, queue. Right at the table. Right at the table. All right. Yes, so yuh deh at di table. So yes, yes, in this one here, the bag, yes, ma'am, the flour, rice, the saltfish and so on. Yes. In here, the box, yes, ma'am. That's the parcel from the lady, yes, ma'am, who donated. So shirt, and you have a few tin items in there as well. Yes. Cooking oil, cornmeal and so on. Jeez. Yes, man. So we have to say big up to our donor. God bless you richly. We are more than appreciative. And no name. Anonymous donor. Anonymous donor. Yes. Brother Stafford, I'm giving you thanks. Yes. Thanks for what you donate for me, and God richly bless you and your family in a special way. Real. And thank you very much. Amen. Yes. All right. Yes, man. All right, my general. Yeah. Oh, wow. So we can't take you off of your farm. No, God, no, a did banana alone mi was cut and tek off back mi clothes. Okay, okay. Yeah, did just di banana alone mi did go and cut. Yes. If I do di flu dem, yuh know, if a true mi go wet mi foot. Inna hot shoes there. Oh, so it a bother you still a little bit? No, it was nah run again. Oh. Yuh foot a smell? Huh? Foot a smell? No, a di. Then if yuh nose a run, yuh foot haffi smell, man. Yuh nuh see upside down dat time deh, yuh know. A true? 'Cause a wah supposed to run, nuh yuh foot. Yes, and mi nose a run. And yuh, oh, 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 mi understand. It turn upside down. Yeah. That is a mission. 'Cause if yuh nose a run, yuh foot haffi a smell. Yes. Yeah, so yuh turn upside down. It turn upside down, which way? Mi a go get it up back straight. Yeah. Mi a go get back everything normal. Mek di foot run. No, mek di foot nuh run now and di nose smell. Smell. Yes. See that? God good, yuh know. But yeah, come when nothing inna di place, yuh know. Yeah. Yes. When di house dry. Jesus God. When it was dry, yuh know. God provides, man. Huh? Yeah. Brother, Sister Michelle and Brother Bad, brother, daughter. And mi pray fi dem every night, yuh know. Yes. I don't, mi nuh memba di daughter dem name, but mi seh, Sister Michelle and her two beautiful daughter, Brother Boswell. Yes. Yes, man. Mi seh, Jesus, yuh know dem by name. Yeah. Yes. And number. Yes, yes. Yes. And location. And location. Yes. Jesus Christ. Eh? Oh, yes. So you ate this morning, though? Huh? You had something to eat this morning? Mek I see. Oh, last night, true mi nuh eat from di other day. From di flu check mi. Yes. And it cut mi now, it a piece a bulla mi eat. And one day. And di other day, mi go back go eat di piece a bulla yesterday morning. Nothing never inna mi. Last night when mi go back and lie down, mi seh, "But after mi cyaan stand so, mi nah mek flu mek mi cyaan eat." From mi ever stay away from eat so long. And mi have some corned beef there weh did a long time. And some inna it. And one man seh, "Yuh better go and turn some, yuh know." And mi turn some. See some inna di pot deh now. Oh, yuh yuh turn cornmeal. Yes, I don't know di hour, if a 2 o'clock or 1:30 inna di night. Mi get up, yes, and from two I inside, mi never have di stove, mi have it just stand deh so. And mi get up inna di night, mi seh, "But di stove deh, man, mi can do mi ting anytime." And mi just get up and look after it and boil tea. Yes. Dat when daylight now, and now mi nuh drink no tea already, from mi drink it from about 1:30. Early breakfast. Yes, but 1:30. And when yuh feel fi it, yuh know. Yes. And a time when yuh feel fi it. And when mi feel fi it. Yes. And mi get up and do dat and eat some a di turn meal. Yes. Yes, sir. Yeah, man. We are happy to see you, though, Mister Granville. It's been a while. Oh, yes, Sister Michelle. Yes, man. And mi pray fi unu fi get over di flu or whatever. Oh, yes, yes. Yes, we all had flu, guys. Everybody. Yes. I wonder if a flu yuh catch over. Huh? Yuh know, when yuh catch over a phone? No, because phone never back give no hiccup. Oh, different one. Yeah, different symptoms. Why? This one a hiccup. Hiccup. Yes. So that's a your one. Yes, I mean, a few type that. Yes, that's why I carry hiccup. And I beg that one because di hiccup nuh pretty, yuh know. No. Oh, God. It's awful. Yeah, man, and that's why yuh use yuh finger fi push it away. Yeah. If mi, if di, That's why yuh use yuh hand. Huh? Di hand yuh shoulda use. Di hand. Yuh shoulda push it away long time, but yuh finger yuh use. Di whole hand couldn't go in there. So two minutes about three finger can go in there. Yeah. A quick time it gone. No, man. And him a bother mi so long. Yeah. But mi never know what fi do. That was long. Yuh never talk to yuh father? No, after mi talk to di father now, him tell mi what fi do. Then mi seh, "Then Jesus, so long yuh deh pon mi." Yeah, and a this mi deh fi do. Tell mi what fi do now, sir. And him seh, "Push yuh hand down inna yuh throat." And mi seh, "Oh." And by di time mi done, oh God. No, not even half. I been doing so far, not even 15 minutes. Yes. It gone. When mi seh I swallow, mi seh, come back to di pit a hell. Yeah. Run it back, right? Yeah, yeah, run it back. And mi have one song fi sing from di other day, yuh know. Yes, man. I did that. How, wait. Oh, there, I know. Then how this song go again? Ready, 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 ready. How this song go again? And mi sing this song every day, yuh know. Yeah. Because I practice, mi a practice here. And yuh can't remember when yuh deh here? Huh? And yuh can't remember it when yuh deh here? Yuh a go remember it. Oh, oh, oh. Yeah, this is Staffy. Yeah, this is Brother Staffy. From Jamaica, going to the world. Yeah. I have a big tune. This is not originate, this is imitate. Yuh imitate it? Uh-huh. No, man, original thing yuh a do, man. Not your thing. Oh, excuse me. Yes. Not imitate, just originate. Yes. From the man called Staffy from Manchester, Jamaica. Yes, yes, yes. Lord, you say I can't stand on the mountain, so you picked out the valley for me. In the valley, it was so dark, where no sunlight never shine. Yes. In the valley, you restored my soul. Jesus, lead me beside the still water. Hey. In the valley, you restored my soul. It was dark like a dungeon where the sun never shine. In the valley, he restored my soul. Amen. Jesus said, "I cannot stand on the mountain." So he picked out the valley for me. Yes, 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 yes. Big tune. Yeah, man. Yes, yes, a big tune. Yeah, yeah, it's big and short. Yeah, yeah. Big and short. Big and short. Yeah. Short and spicy. Ah, yeah. Yes, happiness. Yes, yes. When we say aya, I mean happiness. Aya. Yeah, aya. Aya. Beautiful. Hey. Yeah, man. Yeah. Wonderful. Oh, yes. Yeah. Yes, indeed. Yes, man. Happy to see you, Mister Granville, man. Oh, yes, and I feel so good. Listen, man, but mi nuh stop pray, yuh know, man. Yeah. And mi see Jesus, and mi pray every morning and evening. And sometime, two, three time a night, mi get up and pray same way. Yeah. Yes, man, mi nuh. You can't too much. No, mi nuh ease up. Yes. All the while. All the while. Yes, man. Prayer time. Yes. Mi have di bathroom, but if mi throw water in deh, whole like out here so. Oh. Out here so. Yeah, whole heap a inconvenience. Yes. Yeah, man, yuh soon alright. Yes, yes. Yeah, just hang on a little longer. Yes, yes. Just a little bit longer, yeah. Yes, just a little bit longer. Yes, yes. Yuh hear one a dat song weh mi deh sing? It is better, it's so good to ride with a smile on your face. How you mean? A smile, smile. Yeah, smile. It's the best. We are always singing, you know. It is best to ride with a smile on your face. Something like so. Yes. Yes. Yeah. And that one deh big and short. Best to ride with a smile on your face. So why don't you smile? Yeah. Smile. Yes. Smile on everybody, just smile. Yes, man. And smile. Yes, you got people smiling, smile, just everybody. Yeah. Don't sit around and just look at me. Why don't you smile? Yes, man. Yes, yes. Smile, smile, the while, just smile. Yeah. Put a little smile on your face. Yeah. Yeah. Make other people smile. Yes, man. Yes, yeah. Make the world smile. The whole world smile. Right now. For they have one, what is it? They say, when we cry, we cry alone. But when we smile, the whole world smile with it. Yeah. Yes. Yes. Oh, wow. But right now, you make people a cry, you know. Huh? You make people a cry right now. No, cry and smile. Dem a cry and smile. Yeah, dem a do that. But I wonder if a di cry of joy. Joy, man. Joy. Joy cry. Yes. Yeah. Joy. That's why we say cry and smile. Yes. People happy fi see you right now. Yes. Yes. Yeah. Mi a go sorry seh mi have on di ground clothes deh and a so mi tan dirty. Yeah. No, dem know seh yuh deh pon yuh farm. Yeah, mi deh pon di farm. Yes. Otherwise, we know yuh trash out. Yes. Mi seh, Mister Granville a Christian, and one day mi seh, mi cyaan believe seh Mister Granville, how yuh bush so? Up I deh. Yeah. But how yuh want di trash so? Trash man. Brother, brother, think that. Yes. Mi have some shoot and yuh bring fi mi. Think that, yuh see? Yuh see how mi go a church Saturday? Yeah. Di people dem cyaan believe it on mi. Yuh see it? Yeah, yuh see, when mi go tek di communion and we form one round ring, so, and di brother a one police officer, but him a come a church a long time. Yes. He's a officer. And him carry mi home sometime. And when mi check a stock, and mi and him hold hand, and we hold inna one ring go right round to di cashier. At dat time, mi and mi back face one wall, so. And him seh, "Must scary, and it cold." And di pastor down deh so now inna ring, and him a go count from him one until he go to two, and come. Tell mi when he get to mi now, my baby, this brother get mi 11, and him touch mi, him nuh know seh mi know when mi time come. Yes. And by time, and yuh listen him seh dat, yo? Yes, because mi a listen what everybody, and I know when it have mi time. Yes. So by the time he seh, like him woulda seh 12, mi seh 13. Yes. And di other one seh 14. And mi seh 15, then we go right down a 30 odd man. Yuh see? And when we go, and di woman dem upstairs now, and when we go upstairs and hear di woman dem, dem a sing, wash foot and sing when we go back up. And mi time mi a go back up now, di whole a dem, dem back a mi and dis yah man yah. And mi uncle hear dem, "Lord, look pon him shoes." Dem a whisper loud, yuh know. Yeah. And look at him shoes. Dat time she must see shoes. Yuh see all di shirt? God, all di necktie weh. So yuh seh sharp. Sharper than any razor. And mi seh, when, dat time, yuh a hear di whole a dem back a mi a talk. Yeah. And when mi fi step up, dis a man weh mi and him hold on, yuh know, a direct mi. And di whole crowd back a mi, "Step up, put up yuh foot now, put up." And dat time, dis yah one seh dat mi a tell mi how fi put up. Yeah. And di whole crowd back on mi. Everybody waan help. Yeah, yeah. Yeah. And when we go inside now, di lady dem a sing until after dat, dem start count di woman dem now. And di woman dem a 60 odd. Yeah. And di man a just 30 odd. Because yuh know seh more woman go a church more than man. Yeah. Nuh seh go sit and Yes, yes. More lady go a church more than man. So yuh have 30 odd man and 60 odd woman. Yes, yes. Yeah. Wow. Yeah. So dem love how yuh look, Mister Granville. Mi seh, when mi tell dem, dem never know seh mi a come home inna di half day deh. Yes. So dem seh, and through di car weh, dem nuh see di car, some a dem deh must be waan carry mi home. So dem seh, "Bredda Tappy, weh yuh a go?" Mi seh, "Mi a go wait pon, mi a look out fi Bredda Mitchell yah." Him seh, "A who name so?" And him live down deh so. Him seh, until dem seh, when tell one other one, di other one seh, "Wait, mi know a who. See car a come down deh." And him just go past him, him park di car up under one shade, him come down and him seh, "Yuh a go down, Tappy?" When mi look, di door open long time, mi and one lady just walk like a married, we go married and a go inna car. Like we just married, yuh know? Yes. And a go inna car. Yuh a see how we a walk. Mi cyaan put down dat deh walk deh now. And him just go inna car. Okay. Yes, man. All right, Mister Granville. Yeah. We have to leave now. It was nice, even though it's short, short and spicy, you know. Thank you. Us being here with you. Thank you very much, Yes. Sister Michelle and Brother Basil and Sister And Trimel. Sister Trimel. Beautiful name. Yes. Mi haffi go try remember it. Yuh nah go memba it, 'cause if yuh nah memba fi mi, yuh nah memba fi mi. Lord, Jesus. So a know mi nah call yuh right name. No, but mi just mek yuh gwaan. Mi know, yuh know. But maybe dat name deh when mi call it, mi get tight tongue. Yes, yes. Everybody know mi as Mister Boswell. Yeah. Oh. Yes. Oh. Since yuh start call mi. So yuh cyaan change it again. But mi nuh like call somebody out a dem name, yuh know. Yuh love it. Mi like fi call dem dem right name. Well, it's Marzell. Let us see if yuh can remember. But if yuh know Marzell. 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 Oh, Marzell. Yeah, man, yuh did Marzell. Mars. Yes, man. Marzell. Mars, yes. Di Mars, di Mars, mi cyaan memba more. Yes, yeah. But yuh still a go call mi Mister Boswell. Mars. Oh, Mars. Mars, okay. Mars. Yes. Yes, I hope I remember it. I hope I remember it. Yes. If mi cyaan remember it, mi seh, "Mister Boswell." Yeah, man. Yes, a mi answer. Yes. Mi know seh a mi yuh a talk. If mi cyaan remember Mars. Yes. Yeah. Jesus Christ, what a happy day. I know, right? Oh, God. Happy day. Happy day. Yes. Oh, happy day when Jesus woke. Oh, when he woke, wash your sins away. Yes, amen. Yes. Yes, it is a happy day. Yes, it's very, very happy day. And Jesus sending people dem at the right time. Yeah. The time of difficult. Yuh know seh a dat di time Jesus show up. Oh, yes. Huh? And yuh know seh if nobody nah go through no test, dem nuh got no testimony. That's true. Nothing. That's true. Yuh haffi go through test, yuh have di testimony. But mi have some testimony, both wid di heat cup and all dem ting deh. And di heat plate. And di? Heat cup and heat plate. And heat plate. Yes. Yeah. Mi seh, because, and we go again. Wid di banana. Yeah. Oh, yes. But look how mi did a struggle wid banana. No wonder seh, "Jesus, tell mi if mi fi chop it one more time again," and Yes. mi nuh want it broke up. And when yuh look at just send an angel dem same time. Yes, man. That's how God works. Big testimony, yuh know. Yes. Oh, yes. Big, big banana, yuh know. If it dem drop, it mash up, yuh know. Yeah. Then Sister Michelle, nuh want ripe banana? Oh. Nuh want di ripe one? Oh, yes, yes, we'll take it. Den Bredda Basil, yuh haffi go rest inna, because gi mi a banana, yuh know, guess what happen to it? Mi can't guess, yuh a go tell mi. If yuh just touch yuh finger against one a yuh finger so, yuh know, it come off itself. It come off itself, yuh know. Yeah. Yuh nuh haffi go broke it, yuh know. Yeah. And if yuh do so pon it, di finger just come off. We can do that. Yuh can put yuh finger pon it, mek it just come off so. Yuh just barely touch it, yuh know, if yuh touch it hard, it gone past yuh. A so we a go do it. Just barely touch it so it drop off. Yes. A seh it stay. Dat, yuh see when mi haffi do dem now, yuh haffi hand up di greens. Yeah. And mi been a hand up it di other day because dem bout one eight and, yuh know. And di other rest ripe. Oh, okay, okay. So, wah lef yah so now, mi been a try fi hand up it, but, ah, see, like, a dis year, mi nuh haffi carry go down deh so. And mi seh when di banana come down low, di machete couldn't chop it up a stalk yah so. A dis mi woulda use cut it. Okay, okay. So, only dis now, and can't look after di banana. All right, so careful with the knife now. Yes, yes, I know, she like leave. Use knife every day. I did, yes, I see dem one pon di table deh. But dat one yah, she gi mi wid saw. Di saw and shield. Yes, yes. And mi burn candle sometime, yuh know. Oh, yuh burn candle sometime in di night? A two time mi light it since here, yuh know. See back a ground deh too. Because, oh, so yuh haffi be careful wid it though. Yeah, man, mi put it right a ground deh so. One time one lady come here one evening and him seh, "Weh light deh?" Mi tell him seh di radio nuh charge fi have it, mi turn on di radio light. And mi have one lamp deh, but di battery finish. And she put she candle inna dis and put it pon di table. Okay, okay. So mi seh, "No, man. Den if him put it pon di table, no problem." Yeah, dat dangerous. Floor haffi put it. And mi tek it off and put it a floor deh so. So in di night yuh move it out a di corner though. And from mi use it one day last week, mi nuh use it again. Okay. Cause di radio deh pon charge round di corner deh so. Oh, so yuh soon go get it. Yes, from yesterday deh pon charge. Dat mi never listen nothing last night. This way, in front of So mi, yes, yes. So mi a go for a little bit more. And dat mi can have if it, yeah. Better, yuh see? Mi see. Mi see, man, di right deh so. Huh? Di right inna corner deh. Mi seh, Bredda Basil, mi seh, memba seh if it drop off, inna di car it a drop, yuh know dat. Yeah, but yuh know, yuh can't just broke off yuh finger, yuh know, fi Oh God, man, no sign, mi nuh love when it broke off so. Oh, yuh waan cut it off like a hand? No, mi nuh love when somebody a get him, like dem get one cold hand weh can, and dem must pop off it. But if yuh want fi break it off, it different. Okay. Let mi see wah gwaan wid it. Let mi tek it out. A weh deh? Yuh want mi tek up it fi yuh? Yeah, yeah, Bredda. Yeah, yeah. Mek I see if I can help myself here, fi help Sister Michelle and Bredda Basil. Aye, mi a go hold it so now, yuh see. Den mi, yuh know, fi seh put inna di car, so it done good. So now, nothing a cut off it. No, yuh a go give us all of dat? All of this, every bit. Oh. All of this. All right, put it in this bag here. All of this. Thanks. Mi think yuh done cut off my hand. Yeah. No, man. That's a lot of banana. If yuh have friends or family, yuh mek dem get, dem can get too. Yes, man. All right. Money gone, I want a bucket deh. All right, thank you. Mi carry go give post missus dem, yuh know. Thanks. Up a Christiana, and mi tell dem seh all a dem. Yeah. Post missus, man and woman, fi one man work up deh a postman too. Okay, okay. Reserve letter. Thank you so much, Mr. Granville. We appreciate it. Yes, man. For him been just a go stay here now until, for it just, yuh know, stay here until mi have one hand inna da box here. Okay. No, see box, man. Yeah. That's barely the one. Dat one out here, so. See deh, mi have, see deh, mi have dis can go and eat. Okay. And memba seh dat deh a go soon ripe up out. Yes, yes, so 'cause it's dis a different type. Okay. Yeah. Well, well. Yes, sir. Well, dis a one different, dis a type, yuh see? Yeah. A di type like weh yuh just cut. Oh. Yuh haffi taste it too, man. Yeah. No, man. Dat di type weh yuh just cut. A di carry go up a Port Methlick, so must be bout one hand a dis yah one. All right, so thank you so much. We appreciate it a lot. You give us a whole heap of banana here. Yeah. Yes, man. Yes, man. Yes, all right, guys. So this is where we end the video for today. I know many persons are asking about you, Mr. Granville. They wanted to see you. They say it's a long time I don't see Mr. Granville. So we finally came and see you, and I know that they will be thrilled to hear from you. All right? Yes, Sister Michelle, and I thankful to all the donors. God bless unu all. Yes. Both from Jamaica and to the world. Yes, man. Yeah. All right, guys. And thank you very much, Sister Michelle and her daughter, Sister Shamel, and Brother Burzell. Yes. They are miss you. Yes. Anyhow, you have to meet me, you know. Mi know weh yuh a talk bout, man. Mi understand. Yeah. Yeah. Thank you. All right, guys. So until next time, thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Bye. Yeah, yeah, yeah.